Nyob zoo peb tsoom Hmoob suav dlawg thoob plawg txhua leej txhua tus, tus hlub mus saum tus yau suav dlawg. Muaj ntau zag peb hu ua rua lub luag qoob luag loo, hu ua rua lub luag noj luag haus. Peb tsi tig lug saib lub nplaj teb nuav tam sim nuav muaj kev txawv txav ntau tsav ntau yam, lub teb lub chaw tsi thooj le qub lawm. Tus nquag los khwv tsi tau noj, tus nkeeg nwg tseem muaj nyaj muaj txaj, vim rua qhov tas nwg mus ua tej yaam tsi ncaaj nceeg, nwg kuj muaj nyaj muaj txaj, nwg haj tseem saib tsi taug tus nquag. Mas nub nua kuv yuav lug thaam ob peb lu lug rua peb tsoom Hmoob suav dlawg has tas, tam sim nuav peb yuav tsum tig rov qaab lug hlub peb tsoom Hmoob suav dlawg, txawm has tas tej tsuag tsuag pluag pluag los peb yuav cov muaj nyaj muaj txaj nplua nuj peb yuav tsum tau hlub, tau hwm ua peb kwv peb tij. Sub peb txhaj le muaj ib nyuag paab tsawg tsawg coj lug ua peb luag. Qhov nuav yog qhov kws zoo tshaaj plawg. Tam sim nuav lub nplaj teb nuav luag muaj tsag muaj phom, muaj cuab yeej zoo npaum le zoo, luag tua ib phom taag ib lub teb chaws. Luag haj tseem yuav phooj yuav ywg, ua caag peb tsoom Hmoob tsuag npaum le nuav haj tseem yuav lug sib thuam has tas Hmoob dlawb tsi yuav Hmoob ntsuab, Hmoob lees, Hmoob lees los tsi tau has ib lu lug dlaab tsi, vim rua qhov tas cov Hmoob lees yog cov kws tsi nyam sib caav sib tshe, tsi tau txhais tau has tas yog tsuag. Puab muaj cai, puab muaj lug kws puab yuav has, kuas puab tsi has. Tes Hmoob dlawb xaav has tas Hmoob dlawb ntse, Hmoob dlawb ywj thaam ywj tshoob lug tawm ntau ntau lug. Qhov nuav yog ib qho kws muaj tseeb nyob huv lub nplaj teb nuav. Muaj ntau zag Hmoob dlawb tau has tshwm lug has tas tus Hmoob lees nuav lossis Hmoob lees tsi zoo, kuas Hmoob lees tsi tau tawm lug has tas Hmoob dlawb tsi zoo ib zag rua huv lub huab lub cua nuav. Nub nua kuv yuav lug ua tus sawv cev ntawm Hmoob ntsuab lossis Hmoob lees. Kuv has rua peb tsoom Hmoob huv lub nplaj teb thoob plawg, kuv xaav has tas peb cov Hmoob ntsuab muab coj lug xyaw Hmoob dlawb taag nrho twb coob tsi npaum luag le kws, ua le kws tej laug has, twb tsi npaum luag tus nyuag quav tsau teg. Peb yuav tsum sib hlub tshaaj plawg. Kuv piv rua peb tsoom Hmoob thoob plawg lub qaab ntuj nuav zoo yaam le kws tej tsaj txhu. Peb yog ib co tuab neeg kws tsi tawj sib paab tsi tawj sib hlub, peb zoo yaam le kws cov neeg txaij. Ib tug tsuv tum ib tug neeg, cov saib tsheej vaam tsheej xeev, tsheej laab tug, nwg saib xwb nwg tsi lug paab le. Peb Hmoob mas yog haiv tuab neeg kws noob tsi zoo, noob tsi tawj sib paab. Peb yuav tsum mus saib tej tsaj nuav, tsaj twb tawj sib paab, ua caag peb Hmoob ho tsi tawj sib paab? Muaj ib tug tuab neeg ua tsi zoo rua peb cov Hmoob, peb cov Hmoob twb tsi muaj ib qho muaj kev txhum dlaab tsi le, los peb saib xwb, peb tsi muaj tug tawm lug has. Zoo yaam le kws tug tsuv na, tum tug neeg txaij nuav tum taag nub qaab ntsag ntsis, nwg tum tug tod, tum leej twg kuj tshawj. Peb saib xwb, peb zoo yaam le kws cov neeg txaij tsi tawj sib paab. Peb Hmoob mas muab piv zoo le kws cov neeg txaij tsi tawj sib paab. Zoo le ntawd, yog tas peb tawj sib paab, peb coob nyob tsheej paab tsheej npoj, tuab tug tsuv lug tum peb xwb, peb cov neeg coob npaum le nuav dlaag, peb muaj peev xwm moog paab tau, tsi pub ib tug tsuv lug tum tau peb. Txawm tas nwg tum tau los muaj tug puav kws moog yuam kev rua tom tej, moog poob zoo es nwg txhaj tum tau xwb. Yog tas cov kws lug nyob xyaw peb, tsuv yeej tum tsi tau. Peb yog ib co Hmoob kws tsi tawj sib hlub, peb muab piv rua cov tsaj. peb twb tsis txawj sib pab npaum li kws tsaj. Peb yuav lug ua ib tug tuab neeg kws muaj nuj nqes tsuj huv lub nplaj teb nuav tau li cas? Moob dlawb tsawg npaum li kws tsawg, Moob dlawb twb saib tsis taug Moob ntsuab. Moob dlawb tsawg npaum li ntawd, tsaab ntse khaav theeb ua tsuv ua tsog puag thaum u lug txug naj nub nwg nuav Moob dlawb ua tug thawj xwb, coj Moob ntsuab kev ua tsuv ua tsog txug naj nub nwg nuav ua kaub huam taag, tsis caj teb chaws, ua tsuj los ntxub xwb. Moob dlawb tseem khaav tas Moob ntsuab tsuag, nwg muaj cai, nwg txawj nwg ntse, nwg tsis moog ntsug lwm haiv neeg tawm tsaam, nwg tsis lug hlub peb Moob, nwg naj nub lug thuam peb Moob. Txwm nub nuav moog Moob dlawb, kuv xaav tas cov Moob ntsuab Moob lees tseg tau yuav tsum tseg hab, tsis txhob moog hwm hwm nwg, tsis txhob moog tsaa tsaa taub teg rua nwg lawm, vim rua qhov kws tas nwg yog ib haiv tuab neeg kws swv tsis tau, tuab neeg khaav theeb xwb, tsis muaj tsaab peev xwm kws yuav lug coj tau peb Moob. Moob dlawb zoo yam li kws Moob teb chaws, ob nyuam tug zoo li kws ob nyuam ntseeb tub coob tsis npaum peb lub zog, hab tseem tawg ua cuaj paab kaum paab, qhov nuav yog ib qho kws swv tsis tau. Peb tsoom Moob yuav tsum tig rov qaab lug xaav qhov zoo. Peb yuav tsum sib hlub, peb yuav tsum thaj peb. Moob yuav tsum qhuas Moob, Moob yuav tsum thaj Moob. Luag tsis thaj Moob, peb Moob thaj peb Moob. Peb tsis txaj, koj tsis txaj, kuv tsis txaj, ob leeg tsis txaj, luag txhaj saib taug. Yog tas koj thuam kuv, kuv thuam koj, koj tsis txaj, kuv tsis txaj, luag saib tsis taug peb. Peb yuav tsum tig rov qaab lug sib hlub peb. Moob dlawb Moob ntsuab Suav ua ke taag nrho twb coob tsis npaum li kws luag cov quav tsau tes, peb tseem khaav tas peb coob. Luag coob npaum li coob luag hab tseem yuav moog yuav lwm teb chaws, yuav lwm haiv tuab neeg coj lug ua luag phooj luag ywg, luag txhaj le kaav tau lub ntuj lub teb, luag txhaj le kaav tau lub teb lub chaws. Peb Moob yuav peb lub sab, peb Moob yuav peb lub xeem, peb ua tsis tau tug coj. Naj nub nwg nuav txhaj raug luag ntxub luag ntxaug, luag saib tsis taug. Xaav kuas tsoom Moob suav dlawg xaav tuaj qhov zoo. Yaav taag lug tes kuv tsis has lawm. Yaav taag lug ua kev kawm rua peb tsoom Moob suav dlawg. Kuas xaav kuas yaav nuav rua tom ntej xaav kuas peb suav dlawg lug sib hlub, lug sib qha, qha rua txuj kev zoo. Tsis txhob moog has dlaab has tuag, tshev dlaab tshev tuag. Vim rua qhov tas peb Moob tam sim nuav poob rua txuj kev txom nyem lawm, yuav tsum tig rov qaab lug sib hlub. Qhov nuav yog qhov kws zoo tshaaj plawg. Peb Moob kuj muaj coob leej ntau tug kws ua tsis hum kuv, ua rua kuv ntxub ntxaug, ua rua kuv muaj kev chim sab rua nwg. Kuas kuv xaav tas Moob tsawg dlhau lawm, yog muab cov nuav tua taag tshe, yug yuav tsis ua ib lub chaw kws ua li kws luag has rua luag saib pum, vim rua qhov tas Moob tsawg dlhau nyob lub qaab ntuj nuav. Moob yog ib haiv tuab neeg kws tsawg tshaaj plawg, peb yuav tsum tig rov qaab lug saib peb. Vim rua qhov tas peb tsoom Moob thoob plawg lub qaab ntuj nuav tsawg npaum li kws tsawg, peb tsis txhob xaav tas hnub nuav kuv ua rua kuv yuav, koj ua rua koj yuav. Peb yuav tsum xaav tas peb yuav tsum peb cov xeeb nuj xeeb ntxwv yuav. Thaum kws peb ua peb txuj hauj lwm nuav moog lawm, peb yuav tsum qha peb cov tub cov ki kuas puab txawj sib hlub txawj sib hwm. Vim rua qhov lub nplaj teb nuav muaj tuab neeg ntau tsav ntau yaam tuab neeg kws nwg yuav yog yug tug yeeb ncuab, yug yuav tsum sib kaav sib kwm. lub hwj chim lossis ua li kws luag has lug Thaib tas neem, peb yuav tsum sib faib kuas sib luag, peb txhaj le nyob tau. Tsis yog has tas koj yog lug ua luj kuv yuav lug ua luj, nyag sis koj txeeb ua luj kuv txeeb ua luj, peb tsis sib hum, peb rov qaab sib tua peb. Peb yuav tsum paub has tas kuv luj los yuav tsum koj luj, koj saib taug kuv kuv saib taug koj, koj hwm kuv kuv hwm koj, peb suav dlawg txwm txaj, peb txhaj le nyob tau. Tsis yog has tas koj ua kuas luag tsoom pej xeem thoob plawg huv lub qab ntuj nuav lug hwm koj tuab leeg xwb, kuas xob ntseeg kuv xob yuav kuv has, kuv los kuv ua tuab yaam kws koj. Yog tas peb siv lub sab zoo le nuav peb muaj 10 leeg, tes peb tawm ua 10 paab, peb moog tsis txug qhov twg. Lub nplaj teb tam sim nuav, yog tas peb tseem siv lub cwj pwm le kws qub, kuv xaav tas peb yuav tu noob, tsis muaj nyob huv lub qab ntuj nuav lawm. Xaav kuas suav dlawg tig rov qaab lug khu peb cov Moob. Nub nuav kuv has npaum le nuav xwb, xaav kuas suav dlawg noj qab nyob zoo, li nub li zag peb mam rov qaab lug sib ntsib dlua, suav dlawg nyob zoo.